kita kitab syarah hikam sampai kepada qala al-muallif rahimahullahu taala wa nafa'ana bih wa bi 'ulumihi fid darin amin. Al-hikmatur rabi' wal arba'un. Al-hikmatur rabi'ah wal arba'un, yaitu hikmah yang ke-44. Rubbama kunta musian fa'arakal ihsana minka sohbatuka ila man huwa aswa'u halan minka. Berapa banyak engkau itu aslinya tidak baik, aslinya tidak baik, maka engkau pun terlihat jadi baik. Dikarenakan apa? Sohbatuka, engkau berkawan, ilaman wa aswa'u halan minka, kepada kawan yang lebih jelek daripada engkau. Jadi ini masih kita mau menuju Allah, hati kita ma'rifatullah, itu caranya bakawan dengan memilih kawan. Ini ada dua konsep. Ada orang itu uzlah ke gunung, ada lagi bakawan orang lain. Pokoknya fokus dua Allah Ta'ala aja. Babini kada mun babini kada nyata kada beranak nyala rugi jare Pak Haji Bambang. Adanya nang hendak fokus kepada Allah aja. Jadi bukan di hutan, tapi kambing ada. Nah, kambing digawinya ada di dalam kitab panetah apa risalah muawanah, bukan risalah amaliyah lain, risalah muawanah karangan Al-Habib Abdullah Al-Haddad. Nah, jadi konteksnya tuh ada orang yang uzlah menghindari manusia supaya fokus kepada Allah. Ada yang dia itu mau menuju Allah tapi pakai kawan. Maka pangkat ini lebih besar dengan kawan. Karena Nabi Muhammad sendiri pakai kawan. Siapa? Jibril. Kalau sebelumnya disarankan sidin, kawan itu nangkawa memotivasi kita untuk mendekati Allah. Nah, yang selanjutnya kata beliau, ujar sidin, kita ini kalau hendak melihat aib diri kita ini banyak aib, yalah. Itu caranya jangan bakawan dua orang yang lebih aib daripada engkau, karena engkau akan merasa senantiasa baik. Ulun ambil contoh yang nyamannya kayak ini hijana. Coba pian pindah ke Afrika, siapa pembungasnya? Pian pindah kejauhan Afrika kayak ini hija. Coba pian ke ke Pulau Kambang. Pulau Kambang. Coba pian ke Pulau Kambang. Kira-kira pian kada pembungasnya di situ. Ayo, pembungasnya kada? Pembungasnya lah. Karena merasa pembungasnya kada usah lagi bercermin, kada perlu. Nungkar nang make up kada perlu. Ya kah? Perawatan wajah kada perlu. Kenapa? Karena inya dengan monyet lebih ganteng di dia. Nah, kecuali bungas monyet. Ternyata tapi kada datang. Kita ini merasa kita ini kada baik, masih perlu perbaikan bila kita melihat orang yang lebih baik daripada kita. Amun kita bakawan orang yang kada baik, yang kelakuannya lebih banget daripada kita, misalnya lah, aku nih kada apa-apa aja, ya aku nih gawian manilik acil-acil mandi di jamban, ya lah, masih mending kawan tadi menggawi acilnya,
Ya kada. Jadi bagi inya manilik itu kada apa bagus ketimbang kawan masih acilnya nang digatilnya acilnya. Nah, bakawan nang kaya itu kita kada mau baik. Kenapa? Karena malah kita merasa paling baik. Jadi carilah kawan nang betul-betul nisbah agamanya, ilmunya itu levelnya lebih tinggi daripada kita. Supaya pertama, napa hendak disombongi, ayo. Iyalah, hendak disombongi napa? Ada kawan kita sombong. Kenapa? Karena kawan kita nih kawan durang alim, napa nang disombongi? Iyalah. Atau kita bakawan dengan orang yang ibadahnya, tahajudnya kada pernah absen. Kada kawan kita bisa sombong. Malah kita ada terdorong hendak menggawi nang kaya inya. Nah, terkait hal ini Nabi Adam pertama kali dicipta. Nabi Adam pertama kali dicipta. Surangan kah berdua kah? Surangan, bujur kah? Nabi Adam tuh pamornya naik ketika surangan kah berdua? Surangan, bujur kah? Surangan Nabi Adam tuh. Hawa belum ada. Iyalah. Nah, tapi Adam itu ketika pamornya turun, Nabi Adam nih taka bumi ketika napa bakawan dengan sosok yang namanya Babinian. Bujur kah? Siapa? Datuk kita Siti Hawa. Nah, sejak bakawan dua Babinian, di situ letak kekalahan Nabi Adam. Iblis menggoda Nabi Adam kada kalah. Maka iblis menggoda siapa kawan Nabi Adam, karena Nabi Adam kan berdua itu terus bini sidin. Lalu iblis pun menggoda Siti Hawa, Sayyidah Hawa, menyerupa jadi ular. Kenapa iblis menyerupa jadi ular? Supaya memberi kasihan. Ular tuh memberi kasihan enggak? Tangan ke dada, betis adalah ke dada, dataknya kepala, terus dada kepala sampai ujung apa ke dada. Jadi dengan sosok apa aja kita tuh merayunya, kalau potongan kayak ini asa kada mungkin inya berdusta. Nah, itu. Nabi Adam ketika digoda iblis asalnya ada mau, tapi lewat Siti Hawa akhirnya jar Siti Hawa sudah yang ngai. Ayo percaya aja. Ya Allah Ta'ala ketika melarang kita jangan mendekati pohon. Kenapa jadi dilarang kita mendekati pohon? Kan di catatan kita ini kada kekal. Ya, nah, inya memadahi amun hendak kekal. Hal adullukum ala syajaratil khuld. Hendakkah kutunjukkan kepada pohon yang dapat membuatmu kekal? Jadi pohon khuldi itu iblis yang menamai. Allah ada menyambat pohon khuldi kada. Jadi di paling iblis tuh nang semestinya itu menyebabkan orang kada kekal di surga, disambatnya kekal. Ini iblis ini pandai maulah nang mangkamu plase tuh nah harapnya. Akhirnya Nabi Adam hakun memakan sekali memakan, karena nang kadahulu memakan adalah Babinian. Yalah, itu di dalam sebahagian riwayat sampai ke dada, makannya tuh sampai ke dada karena tuh dulu makan. Nabi Adam kemudian memakan juga lalu sampai tenggorokan. Nah, dihentikan oleh malaikat. Siti Hawa dihentikan minta maaf inggan dada. Maka ciri khas Babinian bila balik awal-awal menggawi dosa, awal-awal dicatat dosa dan pahala,
itu bila sudah buah holdinya kelihatan. Yalah. Kalau lalakian buah holdinya di sini, di jakon. Nah itu ciri khas manusia itu tegawi dosa. Nah kawan ini penting, tapi sudah skenario Allah. Karena Nabi Adam tadi salah, Siti Hawa salah, kedua-duanya bertobat kepada Allah. Iblis banget lagi. Kenapa? Karena iblis ini sombongnya itu kuat benar gara-gara apa? Gara-gara iblis ini sejak pertama kali diciptakan itunya di lingkungan orang yang seberataan rata-rata levelnya di bawah inya. Jujur ada. Ya kan ini malaikat loh, melajari malaikat. Ini malaikat nih sujud berapa ribu tahun, ya iblis lawasan aku. Ini bertasbih berapa ribu tahun, masih lawasan aku. Ya kah? Semua malaikat itu kalah dua iblis ibadahnya. Makanya iblis merasa hebat. Sehingga karena merasa hebat, mendarah daging merasa hebatnya, sombong. Ada ingat lagi dua Allah. Ketika Allah menguji iblis sujud kepada Nabi Adam, iblis kada mau karena merasa iblis lebih baik. Kenapa jadi iblis itu merasa lebih baik? Karena kakawanannya levelnya di bawah inya ibadahnya. Gara-garanya kita. Jadi amun kita hendaklah merasa kurang terus, cari kawan nang level ibadahnya di atas kita. Dia membaca salawat berapa sehari? Berapa? 100 misalnya 100. Cari kawan nang salawatnya 1000. Yalah. Biar baca salawat 1000. Cari kawan nang membaca selawatnya 1000 plus dalail dibacanya. Ya jadi cari kawan nang kita tuh bila melihat inya, wah masih kalah kuduinya nah. Masalah akhirat itu. Tapi kalau masalah dunia jangan kayak itu. Mungkin masalah dunia pian bisi kendaraan, bakawan dua kawan yang pakai mobil berganti-ganti. Tukang parkir Pak. Ya kah mobilnya berganti-ganti, kita kada puas karena dua kendaraan. Jadi bab dunia kada boleh gitu. Tapi bila bab akhirat itu cari nang lebih hebat pada kita. Makanya anak pian lah di mana aja sekolah pesantren kah? Cari kawan. Datangi ustadznya. Pak Ustadz petakun di sini santri nang pina barik siapa? Punya ustadznya tahu hafal. Oh ada tuh si Pulan bin Pulan, tuh si Adol tuh nah bagus banarnya ibadahnya bagus. Oh inggih kelas berapanya Ustadz? Kelasnya 3 senawi apang. Oh inggih ini anak ulun ini kan masuk tahun ini. Ulun hendak melihat siapa nang Adol tadi itu paraki antari makanan. Nih anakku na sekolah di sini kawakaikem sebagai kakak kelas membimbingakan inya. Bertakon dulu ustadznya. Karena bila pian minta kawan itu ustadz aja sibuk. Ustadz kita kawa inya kesehariannya tuh bersama siapa kawannya. Jadi pondok sekalipun pian mandak di pondok bila tak salah kawan salah juga. Kenapa? Di pondok Ustaz bisa tersalah kawan mana bagus. Bukan salah pondok, salah orang yang mengantar anak ke pondok. Kayak apa? Ujar ulun ingatlah bahari. Rata-rata orang mengantar anak ke pondok ini nang paling buntat. Ujur kah? Anak tuh ada nang kada tapi pintar, nang mahanjul dipadahi, nang gasing. Muyak bener ini aja. Antar ke pondok aja abahnya nakal beneran antar ke pondok. Nang pina ambak, pina pintar, sekolahakan ke dokteran, sekolahakan ke kepala, nang sekolah umum. Tapi anak nang nakalnya di antara mana? Pondok. Saberata anda pikir nang kayak itu kira-kira pondok jadi sarang napa? Sarang napa? Sarang ge. Jadi napa
sarang anak-anak kalai bila mengantar ke pondok guru ini anak ulun ini malih bener diatur lah tolong dok tolonglah setelah nih ulun titip nah berangai guru ditiupakan kah 100 santrinya nang ditiup itu katur gigi Ustadz meniup nang kayak itu ya lah. Jadi pondok itu nang pina pintar andak di situ harus ada nang kayak itu. Yang nakal pun diantak di pondok bagus gitu nah maksudnya. Cuman adalah nang berpikir andak anak di pondok itu yang pintar. Oleh karena itu di pondok pun harus kita teliti kawan anak berpengaruh pian bisa bujur kawan ini berpengaruh. Rata-rata kakanakan tulah ampih di pondok kenapa kawan berubah. Lagi awal-awal bagus benar sekalinya kawannya nang bagus ini sudah lulus nang membimbinginya lulus sudah kada ada laginya membimbing ompat nang kada baik tadi ompatinya. Nah ini pentingnya kita bakal kawan. Dan satu juga ya kah di antara penyebab lalakian itu babungulan minta maaf lah apabila terlalu banyak berisi kawan binian. Namun terlalu banyak makanya anak kita itu bila inya lakian jangan terlalu banyak berkawan dulu binian. Jangan terlalu banyak. Yang ada kurang cerdas bila terlalu banyak berkawan binian. Itu hija orang nang ketujuh kawan binian tuh. Ya sekurang-kurangnya pina lamah juga awak. Itu hulu. Pina lamah awak ya Allah. Asal ada biasa aja nah. Ini binian juga minta maaf binian bagus bahkan binian itu makanya binian itu kada boleh jadi pemimpin rumah tangga dia harus yang pemimpin rumah tangga itu suami. Kenapa? Karena dalam riwayat yang sahih ujar Nabi babinian itu kurang akal dan kurang agama. Kenapa kurang akal? Karena bukan berarti Nabi menyambat babinian tuh kada pintar. Binian tuh pintar, cuman sepintar apapun babinian bila bertemu dengan perasaan kalah akalnya. Bujur ada. Babinian tuh bila sudah dapat perasaannya kuat, ya kuat perasaannya, akalnya hilang. Makanya babinian kada boleh jadi hakim. Sebetulnya ada boleh bang, cuman kita nih di Indonesia tuh ya ada bahkan minta maaf ulun waktu izin poligami di pengadilan agama itu ketua hakimnya berganti, asalnya guru hatim pindah berganti dua bebinian. Jadi sebelum kita izin itu ada mediasi namanya mediasi itu mereka kayak damai gitu nah padahal bakalahi kada itu nah baik ayah papian hakimnya bebinian dipanas-panasi itu bang pian berpikir-pikir boy kena mak lawas benar menceramahi bini ulun kenal kisah meijini misalnya ujung-ujungnya timbul ujung-ujungnya bilang kada sanggup jua ujung-ujungnya macam-macam sambatnya ujung dulu banyaknya ujungnya ini ujung-ujungnya itu banyak benar ya karena binian nih perasaannya kuat gitu nah. Tapi bukan mendiskriminasikan binian kan ya lah cuman ini ada kawa anak memutuskan sesuatu tuh karenanya lebih kepada makanya binian ini cocoknya menggaduh pak anak-anak karenanya pakai perasaan bebinian tuh pakai perasaan cocok menggaduh anak nah maayun anak lalakian lawan babinian maayun anak lain bujur kah? Ayo ngaku nah ajar mamanya maayun anak ya la ilaha illallah maayun anak lembut batu mamanya nih hendak memasak hendak memuti kita pasan misalnya hujan abahnya ayun anak nah abahnya sambil mengikuti HP batis nang main lah batis nang main anak nah aja orangnya sambil berabah ya lah membinian dah maunya sensitif perasaan
Jadi maksudnya itu ada porsinya masing-masing. Makanya kita itu bakawan dengan seseorang nang bisa memotivasi kita. Tentunya kekawanan tuh lalakian. Iyalah. Nah, ada babinian tadi nang diumpatinya lakinya, bukan inya matro lakinya. Lalu ujar Syekh Abdul Hasan Asyajali, awsani habibi, mewasiati akan daku oleh kekasihku. Faqala, berkata Nabi, kekasihku itu maksudnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abdul Hasan Ali Asyajali guru pengarang apa Datuk lah. Kan Abdul Hasan apa Imam Ahmad Ibni Athaillah Sekandari ini bisi guru Abdul Abbas Al-Mursi. Nah, Abdul Abbas Al-Mursi bisi guru Syekh Abdul Hasan Ali Asyajali. Nah, pajar Syekh Abdul Hasan Ali Asyajali, la tangqul qadamaika illa haitsu tarju sawaballah. Janganlah engkau pindah kakimu, langkah kakimu jangan kau gerakkan kecuali sekira-kira engkau itu mendapatkan pahala Allah, pahala dari Allah. Artinya batis ini jangan digerakkan mencari kawan nang pacangan kawan ini kada jadi pahala kita datangi kemana jarang nang bini pos ronda ya mak biar dasar giliran jaga malam kah kada kenapa ke pos ronda mau aku duikan bamamai terus ya. Laki nih nah pian hendak keluar ke pos ronda berpikir dulu dapat pahala lah aku di pos ronda, lain halnya dasar giliran jaga itu kewajiban ya lah dapat pahala kada ditihi jadwalnya nang ronda Pak Haji Bambang misalnya ya Allah Bapak Didi ya nah ini bukan masjid seberataan nah datangi udah serbujur tasbih diikuti tasbih ya Allah kada danang baterai bergantung tuh kada ada nah hadir hapian hadir aja tapi amun pian itihi nah siapa ini Yono ijak nah seikong ini ngambil nih nah tuh Kimin nih minta maaf bila namanya sama bah ini amun aku datangi pacangan bergantung ada baterai lagi batu dacing nah tuh kada pacangan pak dapat pahala kada usah langkahkan kaki kada usah membuang tenaga karena ujar Nabi nanti akan ditanya Allah tentang badanmu tubuhmu energinya kau habiskan untuk apa takutnya Allah subhanahu wala tajlis jangan duduk jangan sekedudukan dengan siapapun illa haitsu ta'manu ghaliban min maksiatillah kecuali sekira-kira engkau aman menurut kebiasaan daripada menggawi maksiat kepada Allah. Kemana nih melangkahkan kaki hendak ke Masjid Nurul Iman lah jalan situ ya Allah datanginya kenapa karena masjid itu kebiasaan aman daripada maksiat bujur ada ini nah ada nang sangka dum-duman kah ada lah kalau di luar nah mampar dum-duman di luar misalnya ada masjidnya aman nah kalau warung ini amun hendak duduk kebiasaannya aman kah kada aman kah tergantung ya Allah lah nah mun warungnya warung jablay nah itu sudah pasti udah bukan hanya kada aman daripada dosa duit pun kada aman nah bila kita pacang misalnya kita hadir yuk ke lapangan Nurjani ada acara apa artis datang nah dah dosa siapa datang Habib Syekh diri aja Habib Syekh iyalah sekali hendak menuju Habib Syekh sekalinya sebelum ke lapangan Nurjani ada konser di sebelah kanan nah siapa
Siapa artisnya? Siapa artisnya siapa? Ayu Ting Ting. Nah, asalnya hendak Habib Syekh. No, gambar Ayu Ting Ting benar-benar bebilok sekalinya. Nah, ini kan artinya duduk di tempat nang kada baik. Lawan kita ini pian tergantung pemimpin juga. Ya, ada pian di satu tempat itu apa gang dangdut digalari orang, gang dangdut. Gang dangdut lain. Namanya ada kan kayak gang abadi misalnya kan, gang sumber karya makmur kan gitu. Ini gang dangdut padahal namanya lain gang dangdut. Kenapa? Pak RT-nya K7 bedangdutan. Pak RT, amun Pak RT kita K7 ke majelis. Nah, alhamdulillah ya Allah ke majelis. Nah, ini bang nang ngapala ahoyi bahasa Banjarnya. Umpat jauh lah. Baik. Ingat bila kawan tuh menjangkit juga lah. Kemudian wala tastafi li nafsik, janganlah engkau memilih untuk dirimu illa man stajdadu bihi yakinan. Artinya memilih kawan istimewa, makanya istofa itu kan memilih secara istimewa. Mustafa, Nabi Muhammad itu kan Mustafa. Mustafa itu artinya orang terpilih, nang modelnya tuh nang disaring kawan nih, disaring orang nang istimewa nih, lalu diberi gelar Mustafa yang terpilih. Tinang dipakai bahasanya wala tastafi, jangan kau jadikan teman itu teman istimewa kecuali yaitu teman yang menambah-nambah keyakinanmu kepada Allah. Amun kita malah ragu, jangan. Ini bakawan dua orang kada Tuhan misalnya kan, kada Tuhan ada orang bukan komunis lah, atau orang yang materialistis itu serba kebendaan, atau bisi kawan patuhan akrab benar dukun, kawan akrab dukun misalnya. Kan dosa bujopian ada nang orang K7 bakawan dukun tuh. Itihi jangan tangannya tuh hibak mah galang napakah? Macam-macam di kantong tuh. Kira kawan apa ini? Apa itu nang bulu nata? Nang bisa bergerak tuh apa bulu apa? Bulu perindu. No, bisa bergerak. Apa bulu perindu tuh supaya apa? Supaya apa bulu perindu tuh? Supaya orang kaganangan. Dukun yang membari. Ada juga itu picis mimang ya, supaya tahan timpas. Ada nang kayak itu yang K7 bakawan dukunnya dibarinya karena. Nah ini mengurangi keyakinan kita kepada Allah, malah bersekutu dengan jin. Jangan. Siapa nang kawan nang menambah keyakinan kita kepada Allah? Ialah kawan nang soleh. Nah ini pentingnya kawan jarsidin. Cuman jarsidin wa qalilum mahum, kawan nang 3 macam kategori tadi sedikit. Ngalih-ngalih minta maaf benar. Minta maaf. Bahanmu pian